Yeah.
Kaka na bulu. Ay, kaloku nawe nani nakuna. Ngoni xesha ndifuni ke abantu banantsike mna ndiye. Sesiyikhila ibhekile sinebheki lenye. Bendiba safumana ibheki lembi nenye ingene ngapha. Yenzela singabambezelani. Bese ndiqonda uba mna xa seyiqueue ihamba le singabe siqhubeni khona si-A1 into ayizabe ithe chu ihamba wonke umuntu. Denzela uba sikhululana apha. Denzela uba sikhululana apha bethuna sijonge enye
Kela bongo tata sinabamsana Yenza kwenzeka ke uthatha enye imbodlela ufaka enye ngapha ngayo sikhawulelane kuba phansi kanjalo kawutshonela sikhawulelane apha ke ngenza ubona uba manje wanje waziyo ubona ezigesha Sijongile tata. Sawubona. jongile into endifuna uyenza ke apha komama banazo neentombi thina sinabafana kweli cala ndifuna ke sidibanise ndano kuza ngobeki Itetezi. Hey! Ngambedi mdo. Uzabonga Uyitoti mali. Endibusile ke. Yabona ngokani zamana nendikhwaza ke. Halala yo! Hey! Gravis. Bede lahlala apha yena mama. Wazi. Uzamane like this. Lethu umyinge ekhulu Thatha lutheni. kanye drink. I-rain dance ke anti. Alright. Right abakutata. Ungakhathazeki wena. Uphethe kwade phambi kwakho. Inhlelo nduku yakho. Hlabani. Into eyenzekayo kapha edrinkini baninzi abantu endibaqondayo basela idrinki ngabo enzela uba umntu ofuna ugalela edrinkini kuba kootata nawo bazawudesha ngayo zibi kalo mkhulu wamthini Vanilla cup. Kapkelela. Sebeyivulile. Vanilla cup bethu. Alikodle yami. Ikhona nenye idrink aziyashota kakhulu Into mencinci. Wasaba le Fanta orange. Mampela. Oh, lonkosikazi apho abantwana Ligama lendoda. Show! Hi, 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 hi! Show! Akalala,
Asitshonda kwenza singangcwele ke thina Uzombhatala noma afota. Andifuni ngabhatalwa mna ndifuna imali yami ingene yonke andifuni bethiwa hayi ke kube kuthiwa hayi sisebhayothini ndizawuvela kwiworld thwala bhuti thwala ucakile ukrwala thwala berekloko ucakile ukrwala wena suka wena suka ulikwela suka thwala bhuti yeke caca ulikwala ndisabuya ngekhamera yefoto suka wena apho inkwenkwe suka
Uzilambisa kuhlutho wena yapha ke bathapha yapha uzolile number 哎呀！
Inyawo zerabha. Kumpela inyawo zerabha. Oh. Inyawo zerabha. Jabulala ndoda enkulunkulu. Ndinambuza kodwa negospel. Hayi, nyazerabha hayi. Ndindoda ngendoda, ngendoda. Wathi ke security court training. Babuza tata ndinu yaphiwa negospel. Namhlanje nyazerabha. Abantwana
Wesini omnye bethathe umfana phakathi sikhona uthathwe sikhona live omnye Gasaba fazil, suga.
Acha mupira,
Yetata lapha ngawuvele boy. Ufuna ngesenze isicelo.
emgidini ke kuyobelwana ngento yonke. Cela senzeni le. Uxolo. Cela senzeni le. Yanotice abantu abaninzi bathanda le nto ndezobile izinto enye nayifaka ngapha. Andithandi umuntu ayithinta engayithandi. Yenzela uba basiyovana. Sithungeni lesonke kuba ndiyafumaniseka abantu abaninzi bayithanda Rostov. No rascal le. Ngoku apho thina khona. Laa muntu ebethunga uzawuthatha iraskel le ayithunge sonke. Yeah, ngicabale raskel uyazibhida. Kodwa ndiyacela ke bethunge sawunasikeni sonke apha bandinothisa abantu bayonqena banesizathu. Bangena ubheke emvuleni ne. Yenzela uba ke komama sonke zadibanisa sonke. Isitsho. Iraskel le enye le yasawubona. Sithemba. Yoni kekele pha. Wacha unethuba. Umuntu ofunayo noba kungaphi mhlabe iglasi. Ngalele jagi. Babe sinejagi bezogala ejakini ukwenzela nani. Anginalwazi apho Esbarika uvele. Suka kamereni, suka pa kamera, suka. Ya lapha le kamera mayibo. Suka. Ngoma leya. Ake siyitry ba. Elala njobono hanga suka.
Yeah!
Oh,
apha ke kuthiwa uba ukhona umuntu angayithanda inyama eyojiweyo apha kuthiwa kasabrian abafuna ihagu babakhona batsho abafuna igusha batsho kodwa izabrian bakhona behagu kwenzela singawesti akhona behagu sizamuthi kaloku uba uyalunga hayi ke bakhona behagu
Hayır, beton. Beton. Ini dia mana nyuka sih?
Natural city. Walilanga uchabe lapha uyawunobokela lapha safuthi ivuthi Just
No shwayo.